This is how I flow, nigga. Angifosiswa mangi-rap-a, bathi sho, nigga. Drop kokugcina, 'cause iqiniso ngro mina, kodwa ngikhokh nina. Igama kuNkanyezi, you can call me officer, officer, shit. Ngisamba bafana bami, nginitshele kokugcina, ngoba yikho indaba yenu namanje kusabusa mina. Ngisho nganga-drop-a for 3 years, zobuye nitithiza ngoba nikhuluma kakhulu while music usanithiza. Ngiza ngiza kule beat kaBrazo plus iyangibiza izinkanyezi gijima, ungabayekeli khimbile. Kasho ukuthi mhlazane ningakhuluma, isimo sojika, plus nginifaka intuku, njike nginithele ngobhiya. Mina ngishaya ibha, um-rap aphashe like eish, kube ngathi ngiyakubukisa kanti angazi nami straight. Elami ipeni lenza sure ukuthi intwana you relate. Mani-rap-a nje ukuphanja njengethaya eliyi-fake. Ladies and gentlemen, now it's time to understand ukuthi angi-rap-eli mahhala, nami ngizama uku-understand. No niggas working, kodwa nifuna ngizwe ngama-event ekubeni ngazi kahle kamhlophe ukuthi you that's my way. Ave ngisheshe ukubona umuntu mengagcwale, ndangimyeki ngimdinyela nthila sihlazimula igazi. Mina ngisabe muntu and angithile ngamabhasi, zwana ngihamba ku-baseline zifa nginawo umantansi monster. Bengithi uhlakaniphile, shuthi awuhlukile nomfana okhoyipisa kumintshise engalethile. Ungibheke kahle, mina ngiphaphamile, ngibize ngenje beboshiwe yaphunyuka baba ngiqaqekile. Uzongidisa kanjani usafake ibhilidi, plus udale kabi impandla, umkhaba uphethe nama-hips? Sasuse lokho sibona nakoqinsi wama-lips, masikubona sifihle i-Vicks ngoba uyayiqeda igrisi. Nakho ngizodlalelwa bhola and ukube waba imoto monster ngabe isikorokoro. Mina ngisuke ekhongo gogo gcwala, ngizonquma uqoqobo nasekhongo, bakushayise emgwaqeni kwasala isifone. Ufana omncane ohloniphayo futhi osithandayo, iyodwa into engayifuni ukubona ubaba omdala ophaphayo. Yazini mina engihlekisayo, these niggas are full of shit, ingakho bethi le ntwana inoqhatho. Le beat iyangihlohlisa, ngikudise sefe nakhona ngiyacabangela, shuthi ngizokwenzela ufefe infesa ngikufile ngoba kwi-beat uvele umemeze wathi igobonge wrong, ingakho ubuye ukenceze. It's a funeral, sengikhuluma nawe skeptical, I'm emotional, my lines are already personal, so I'm professional and this thing is like conventional, 'cause I run the streets, so I deserve a new medal. I'm a Zulu man and my rhymes are so traditional. When I pull up on the studio, then we will be customer. You don't understand, my lyrics are so critical.